Kardom, neli V News 7 along adap abirta kembang samri Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik. KAAC pen Inner Line Permit aputhak ardi kepipe ajoksi pini infection kebat aret, laso ajoksi Kuki akhei ta Manipur pen dak nangchepachong-i longloklo puta KASA pen jongpon. Non birta angton pen arju-ik tha. Inner Line Permit Karbi Anglong Autonomous Council pen tangni neti ke infex khang un-e lapen Karbi Anglong arlo khei longri longle phelang beha bepar ahin akesung pen chepajok un-e pusi Karbi Anglong Territorial Security Associations hamphang asong maiphu Samson Ingti lapen ari sangho atum pherangke amei along pen kejongpon. Pinpur meme non malom CM Tuliram Ronghang rat angno kaningje Manipur aron pen akekat kachepachongji pura bang pharo sose Kuki akhei atum Karbi Anglong arlo vangsi boha nangdolo. Bangso aputhak Karbi Anglong pen puthot pachedamthu-et nangji pusi CM Tuliram Ronghang jongponlo. Lasi bangso aputhak ke chedondun nangji puta KASA asong atum pachini. Athe jongsi Kuki akhei aphan padolongdet pulote mo aphi keplung aphan sungkrungji lapen mo thirthip ahut ke Sixth Schedule a-right nanghangdunpo. Hala henlo akesungji ke. Lasi lason tribal hejan kachinghon aretji pulote Manipur pen chekoinot Nagaland pen Mizoram atumsi Kuki akhei aphan chakji. Seta kopi apotsi hadak pen nangkapkra Karbi Anglong an nangchepachong rong ma, lake Karbi akhei akilu kanghon kangjinso pathe-ong apotlo puta KASA asong ningjepon. Lasi tribal hejan kachinghon amen pen methang Karbi akhei atumsi jutkokpo. Ladak politics pathu-i nangne. Lasi council pen prapjin pen Inner Line Permits meeting along ponsi pangnivek nangpo, kali pulote Karbi Anglong ke kevangjilang arni phere meme alongsi dopo. Anparta purthimi akemang amen pen border along patta pi aphrang tha, athe ahoi along henlo council pen sai kecheng pangcheng nangji puta KASA asong atum jongpon. Anparta Karbipi atum kaprek inglong aso kalidet akhei atum pen chepangri chepachordet pulote council pen Sixth Schedule aron ateng pen longle phelang kelongji a-right amatsi avelo. Lapen pi un-elo pusi council along kachepapass ateng nelitum KASA asong penta chedondunlo lapen pilonglelo puta jongpon. Lasi ajat punon CM Tuliram Ronghang bang pharo isi sose Kuki akhei aphan Karbi Anglong pen puthot Manipur ketoi keplungji along support dun nangji pu jongponthu. News Desk Report, V News 7 lapen birta angton pen langpon-ik tha. Lasi non nelitum tongsekot ajo apor setame nelitum Karbi Anglong arat atum aphan isi lamthe isi rat atum kemanghumedetji aphan nelitum ahin pen kapachini kangtung lapen solangdo arat atum ning isi akaprek kematha-edetji aphan pura nelitum ahin pen kachini an ason kaningje kangtung alamthe lapu-elo. Non hejong council kachepahemphu, kacheparideng Team Karbi Anglong keja a-CEM akehai alanglitum amethang akam lapen Karbi Anglong arat aphan kematha pura alanglitum sai kachiklembom ahut meeting methei along alanglitum pulo, angtan pen kevang akhei alanglitum khei aphan kejong pen le labangso akam keklemji pu kali, alanglitum matha kali Karbi Anglong methang longri longpat cheraikom nangji pu amen pensi alanglitum ke rat aphan kemathasi kaningjeponlo, nelitum kelangdun lapen ketheklong abangke. Amatsi penang an social media along rat atum ta akeme loma, akeheno loma, kachihili sai lapuson angtongsi Karbi Anglong along vangbomlo. Lasi nelitum ahin pen KATSSA hamphang asong pen kaningjedun kangtung lapen lahin lahin song hamphang keklem atum lapen political party atum aphanta kachiningje kangtung abangke det longri kachiraikom aphan abangke politics party pathethe khei lapen longri aphan kemathathip abang le ning isipet dun nangji pu abangsi nelitum ahin pen thekthedet sitame kachiningjedun kangtung abangke. Lasi CM akehai abang pulo non hejong alanglitum kaningjepon mate nangtum social media mate news along pen ketheklong abangke Manipur alongri along kachingri sai khei khei angbong pen kacharvo pen ajok hadak hem rit me kachikai lapen kachichok kachitheng lahai kadokave nana rokom kedo pen ajok, kedo athai kave pen ajok Karbi Anglong along penang an influx mate nangkekat nangkebe atum dolo. Nangkedo pen ajok KSA hamphang asong atum dode sangsese alanglitum ri tarli pangtheklo pulo. Labangso kiri ketarlip kepangthek pen ajok alangtum aphai penang an longlo, suri suri amonit kevang aphai long-iklo. Lapen ajok Karbi Anglong Autonomous Council atum cheroktok kedo pen ajok abimar ingtangte angko si chelangdap nangpo pu kematha pen ajok methang inglong aso hiyan pu alam nangvangvelo, dak methang akhei longri, methang akhei si kechepathe pen ajok haladak nangkebe, nangkeche, nangkekap, ahem ave, arit ave, nangkecheplang pen, influx nangkekrong pen ladak penang an Karbi Anglong nangkepleng hup dolo. Laso pen ajok alangtum kelang kiri ketarlip kechepiduk pen penang an aphai nangkelong ahut puthot alanglitum abangke Karbi Anglong longle phelang ke nangchan thekthelo, nangsu thekthelo, nangkam thekthelo. Athe lake amahang kepathek le kepachanjai me kalidet longle phelang ke. Laso akamatha pen ajoksi council atum labangso kachingvai kachirailo, lake khei longri aphan lo pu abangsi nelitum abangta kamatha pen kethekdun long abangke. Athe council ale ji aphan kali, khei longri longlo, lasi akhei amen alangtum pudet apotsi nelitum ta alangtum aphi phi pidunpo, je Kuki akhei aphan ladak aron ri pen kevang, nangkebe nangkeche atum aphan abangke dimklong akethir abang pek thekthe pu kipu abangke, nelitum akamatha abangke lake methang akhei aphan kachepajok van ajoine si alangli ningje plumlo. Nelitum BJP kali. Nelitum BJP abe lapu kali. Tapi political abe kali. Seta ladak akaningje abangke monthidun nangji. Je Kuki akhei Manipur pen kevang suri ne nangplengrok atum aphan ke akethir adim aklong longle phelang pek thekthe apot ajir dingde angko pen alanglitum aphan puthot dimklong kapachiri dam toiji aphan dak Karbi Anglong pen puthot alanglitum alongri an thondunpo, thondam nangkokpo. Lake alanglitum ningje, kaningje nangkok abangke ahoklo, kedamtang ajir dingklui aningkan pu nangkokpo. Alanglitum sitame tribal tahai, inglong aso tahai, sitame pini nelitum ke Khonbamon Anglong pen kachidai atum ajo phirlo, halabangso akesung pon nelitum tengne la. Non anta nelitum kaphere apon nelitum dolang. Nelitum si amek ave ano ave, ajo chibuk rokneng, inglong arat nangkekat atum nelitum kedengdunvek atum lo. Nelitum ke adim kechak atum lo, Koilamati along ke. Ajo pi baji isi hini apor, kopi koson ma pusi nelitum, latum kangchir kelang-it. Hopta ajo phirlo nangkekat pen nelitum arong isi Koilamati arlok along sang chipu isi si, sang chikip isi si, tongsekot adon tin rung si, edon bonghom ethe hen aplak apluk lapu nelitum pangrum si latum aphan ajo matun dangpi si, kepecho. Lahai akeduk kesung nelitum ke kachetong pen non anta nelitum aning aphon along kaphere meme lang, mep me lang. Methang inglong akhei hiyan lo. Lapotsi hala an nelitum pajir memedet sitame penang an a-Karbi Anglong arat kedo atum ke chini. Lapotsi je ladak kedobom kethirtang atum aphan ta plung-et noi, nelitum la le kipu kali. Seta jitu hadak pen nangkebe nangkeche kevangvek abang atum aphan ke puthot dak ke kethir adim aklong pek thekthe pura alanglitum puthot methang alongri do abang ta. Muthe alangtum sem hadak ta alangtum kedo kethak korte muti angbong pen kedo thekthe, kethak thekthe puson nangnaklo, alangtum lamki lamphong, kachepemelai thekthe pensi alangtum kacharvo nangdolo. Lapusi labangso kacharvo along ke ahoklo, monit monor pu mathalo te ingjinso meme. Alangtum kithi kejang nana rokom kangchir kelang-it kedo athai kave ateng ni putangte ahoklo, itum ahem ikut angthung ili kebe abisona apalong chipek dara pidet te lata ilitum ahirjuno ke ave, ahirjuno si longji. Nangkebe, kebe keche, bang ron mei pen nangkeplung nangkekar aphan itum dingplong kepek. Lake ahirjuno kali, ahirjume si long longji. Ilitum kachetun tang ahan an. Alangtum nangpacholok, ahan phuan phu hodai kok kechodet tengkreng linte alangtum ilitum aphan alomso aphan ke chorupiklo, nangtum mepik pusi nangpuji. Bonta ajir keding ijo isan peklo tangte latum ladak kedo domesen. Ilitum ladak kanghon pen itum an i-om kepi ladak Karbi Anglong ahan an chomesen. Lang ijoi pilo tangte Karbi Anglong alang kejun jun mesen. La nangmathasi vang tangtang kachedam heloving apot kedam kangtung te aning ta dokokji. Lapusi sorkar pen mate Karbi Anglong Autonomous Council pen kacherai abangke akeheno kali pu abangsi nelitum ahin pen abangke kachedon mate. Lake BJP atum aphan akekroi kali. Khei longri akeraikom angthek apotsi labangke keklem along abangke methang Karbi hian angbong lahai ke chikham khe kaprek political issue kevan pen abangke klemkledet asonte itum aphan akemepik lapen akejok vansi doji. Lasi lake jongsi kedo chiklu chiklu lo tangte, kedo ajir nangding lo tangte, kethurji aphan ingtungte. Akethir kangni ghonta isi hini arni isi hini alangtum kelak keme lo tangte, kethurploji aphan alangtum ning hanghe. Lapusi non Kuki influx atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kesung lor bang 1000 kedo bangphu atum aphan keplungji along abangke methang inglong aso, inglong arlok kedo a-Karbi atum abang monthi peme kanon. La-anchot ta kalilang je non alangtum pulo, kisuman atum, party atum pulo je, Kuki atum aphan sungchot. Hala Bangladeshi, Bangladesh along a-situation pen nangkekat a-influx a-Bengali lapen a-Bihari atum aphan abangke nanglitum langding pu. Halatum aphanta klem nangpo. Council atum prapjin pen pangdaknon. Pangdaknon. Athe hadak pen ta vangveklo. Latum kevang, latum kevang ingtonte. Lapusi labangso influx Bihar pen kevangnon, Rajasthan pen kevang punon, Bangladesh pen kevang atum punon, non kachesung lor Manipur pen kevang a-Kuki atum punon. Dak kedo barim atum aphan kali, dak kedo barim kethirtang lake dak atumsi chinilo, council atumsi chinilo, bonta non nangkekat pen nangkedo kepathirji. Latumsi non kheti nangkachoklem pangchenglo. Ladak pen nangkachepangrengji aphan varsai enpo. Ladak ilitum Puru Bhandar along apun apan asok latum nangchopangrumpo. Lalote mo akethir ahut latum kedamji aphan sungpikji, lapen ilitum aketoi sitame lake toiplekji. Lasi lason thakthak kanghon kangjinso re pulotangte Manipur along ke kachetebok nei ke Mizoram pen Nagaland lo. Pi apotsi Nagaland a-state nangkapik Karbi Anglong along nangchepachong ma? Lata isi arju meme. Te je Karbi Anglong a-Karbi dochot atum tong tribal chotlo ma ho? Nagaland Naga atum tribal kalima? Mizoram along a-Mizo atum, haladak kedo akhei atum ke tribal kalidet ma? Pi apot haladak kachetebokri along atum kechakchedet pen ha Karbi Anglong anampi namdo thetanlang, ha Karbi Anglong aso ke kanghon kangjinso thepik, hadak Karbi Anglong kedo Karbi atum ke lupik. Nangtum damte hadak ke dinglong damji pu. Pi apotsi halatum dak anang etoilo? Pi apotsi Nagaland nangkapik Karbi Anglong along nanghuthiplo? Ajat akhei sita. Lasi nelitum ke 2023 aningkan penlo council aphan kipu ano chiden lone chidende lone ba akenangsot ne kenangsotse lone lapuson a-situation theklongbom ajoine si nelitum kangtang-o asong kali sitame KATSSA hamphang asong pen Karbi Anglong Territorial Social Security Association ahin pen council aphan isi alo kapachini do. ILP, Karbi Anglong district ke Sixth Schedule adim apotsi lapen Karbi Anglong lake district angbong sitame dak ke bang nangkekonri adim pinak apotsi lapen Karbi Anglong a-district ke bang a-state, neighbor state lapen neighbor district atum nangchikomjai district apotsi Inner Line Permit ke latum implement veknoi. Council atumsi ajakong dopo. Nelitum kiputang do. Je council along kiputang alo do. Inner Line Permit jongsi council atum matha haklong pen latum cherai la, nelitum bihek amumar seta, o, alam nang ahok pu alangtum monthi ponra. Inner Line Permit jongsi latum implement det le putangte, angtan pen kevang a-Bihari, a-Marwari, methang tribal hiyan punon, nangtum kevang kopi aphanlo? Nangtum dak ni ko-anlo kedoji? Kopi akam aphansi kevanglo? Council atum pangthek ilongpo. Pu aphansi Inner Line Permit abangke Karbi Anglong ta non ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ta akenangsotlo. Kali le putangte non ason a-situation ke chihili se isi dopo. Kevang ahut pi aphansi kevanglo? Bang ko-anlo nangtum kevang? Ni ko-anlo kedoji? Nangkejui ma? Kam aphan ma? Kachongdat aphan ma? Donram nangchihumri ma? Lang nangchinglu aphan ma? Nangkecho aphan ma? Ahisap pensi vangpo, ahisap ateng pen, arni ahomoi ateng pensi puthot ketoi thuji aphan ta jakong dokok. Pu aphansi nelitum ke abatai batai lo, non ason a-press meet along sitame nelitum ningjelo. Lasi nelitum plan ta pulo, nelitum ke ningje ra choji. Council atum anu chiden tha. Isi meeting along chirai ponra, labangso Inner Line Permit agenda abang ponra. Isi meeting chirai pondet non. Council atum akeklem akedam joi ke joi vangpo. Lapen lake ilitum ta keraiji Karbi Anglong Autonomous Council mat itum Sixth Schedule along ke kedotanglo. Lake ha ilitum India Govt aphan chukunanglang kalidetlo, ilitum mini constitution pu pubomlo, itum ke kaita jakong do non ave non ta kai Sixth Schedule, ta Sixth Schedule si chichobomlo. Aru le ilitum chisorsar chilangselet seta. Pini council atum rat along alak alak suri suri amonit along patta keron ajakong komatsi kipilo? Patta keron ajakong council atum je akejoi pen patta keron ajakong komatsi kipilo? Sixth Schedule ajakongsi ekipilo. Pini Sixth Schedule ajakong chichodorde pule pusitame Sixth Schedule ajakongsi nanglitum aphan patta keron ajakong nangkipilo council atum. Lapuson athaksi non kevang, non laso keche kebe, nangkebe atum aphan, influx pulo, nangkebe atum aphan ketoi ajakong ke Inner Line Permit jongsi nanglitum implement det asonte, akejoi masi ladak nangtum council atum ajakong masi ketang. Laso apotsi nelitum akachiningri abang Inner Line Permit. Lapen ladak behap bepar trading license abang ke akagos dorep pensi paklem nangji pu abang ke lahelo nelitum pu ke kepangthek meji aphan. Matha tahai, penang an asong atum, penang an political party atum ba council atum, bang organization atum ke ningje bompo. Nelitum methang aphan kali. Implement det nelitum ke pilo hadak ke kechiphodun bok ke. Lasi kepangthek meji aphan nelitum ta pu-ak edetlo. Muke kheng bong vangji tribal si ladak ke neighboring an ke ilitum Karbi Anglong district ke tribal side lo. Lasi nanglo choklo putangte ahok non council atum kematha me abangke mepiklo. Pen akaprek atum relief camp an ke dak pe dolong nangji puke pu atum ta halatum ta henone tahai. Athe tribal pu alam pen lo. Sitame dak kamon khinangji kethedung lahenlo. Tribal aphan chipek papranglo pulotangte hala ke tribal hiyan pusi nangkehang ajakong abangke tribal hiyan ke, netum ta tribal ke, netum ta kehang a-right do ke. Laso ajakong si nang-odunpo. Tribal hiyan lo mo kachipunoji ke, kachiplungnoji ke. Lapusi ilitum abimar ingtangte angko, ase se abang chilangdap nangpo. Mo bimar kangtang ahut si doctor keviji, ajaji ase kechipameji, ketia ta me un-elo don atum lake. Pini nelitum, komane a-party abe lapu kali, mane aphan kelang select pu kali, mane a-party aphan pa-minus nang, mane a-party aphan pa-plus nang pule ke pu kali. Khei longri, longle phelang, methang akhei aphan, methang longri aphan kachirai komji abangke, nang Congress nang-arjap ta, nelitum ke halaso aphan nelitum a-support pinai. Pini APHLC jongsi, khei longri aphan arjap thip, khei aphansi kaningje, longri aphansi karjap pulotangte, nelitum halatum aphan kachidon abang thek abang nelitum pinangkokji. Pini nang BJP tahai. Ta methang Karbi longri aphansi kachirai kom akamsi keklem pute, nelitum ta party alam nangne ti. Khei longri along party alam van nangne. Apotlo, an an akethek kere atum le pipo si batai batai. Ladak kedampo, chingthu-ekpo, dak kedampo, dongchokpo pu chinilor, chinilor, ako kopisi lake, abatai batai chirui nanglang ma. Tribal hiyan lo puson ta alangtum ta nangmatha tame lo. Halaso ahut, nelitum ke rui lemdet nangnanglo. Neli ke non ta nelitum ning aphan nelitum ke ning keduk, nang kachirui lahai mekri meklang do. Hem rit kevir, nelitum purial lason akevir ke. Halatum ta nangmatha melo, nelitum daksi dodun chot puke halaso ahut ta. Lasi kedo barim atum aphan nelitum lapupe, setame non kevang. Chinilor aphi si, ilitum angbong si chili se la. Mane akibi abang pulo lake pekthek ko, itum alongle ke chiri isi vet le, aklem abang pulo pedun nangte ma ko, itum korte banghini vet le. Abangphu chiri pharphar nang, nang kothai isi pinon ne kothai isi pipo. Akibi abang itum anta dorde ti ko. Aklem abang pupo. Pedun nangte. Methang lata, Karbi ateng lo. Mo nang dokok aphi se keseksaji. Monthi nai. Lasi melo nana ta keheno pu kali bonta nelitum kipu abang ke je, methang khei longri pusi, kecherai komi aphan kenangsot, lasi council, Team Karbi Anglong keja. Achieve lo, CM akehai kaningje, kaningje plup setame, labang ke khei longri aphan akarjapde. BJP ale aphan kali la. Kuki aphan plum pijoi te Kuki atum an ke, next, election ke latum aphan jokjedet tahai. Seta alangli ningjedetlo mati. Pini haladak Bihari aphan plungjoi ke, athe Bihari atum an ke ma CM, thek-olo. Non next ke nangphansi bunang pirep ke latum ke aning mathathelo mati haladak non, Sarthe Phangcho alongle along ke eviction nam atum ke. Ma CM aphan kroilang ma latum. Seta people lo keklemdet ke. Ajo dingklui pensi council atum aphansi kachipu ke. Sarthe Phangcho alangli, akehai alangli, neli longle ne pijok pithak ko. Ajoine hadak klempilo. Ta so keklem pita pangthirpi pemeno. Lasi lake pangchenglo, jakong horang pidun nang akeme keklem along abang. Nelitum ke pini CM pen nelitum ke, pamai chom ta nelitum ke songso pa nelitum ke song kachingvai ta avepinlang. Alangli pen neli arjap prong ta nelitum ke ketheklonglepinlang. Neli mahang aki-er, ne ki-in, ne kelok, ne chinine. Non anta CM ningkan kem ning krepho ne chu-et setame, nelitum chetong prong pen ta pini nela. CM abi pu alam kali. Khei longri alam kaningje apotsi, nelitum abang ke, labang ke, peklem nangpo, hingkha rinon, hingsa rinon, methang ke ngarkong chartap inangnelo. Athe, ajir kiding kibi plungno, monit kachiplung chiplungno, chedandetji. Apot labangso cancer bimar lake, Cancer abimar atum aphan ebang ichodetde angko, ekebonvo apotsi chipame-ikdet nangpo. Lake Karbi Anglong arat atum aphan kachiningri, pini nelitum labangso asong eson bak ta niyem tap ra pu tahai. Sitame nelitum labangso alam akamonthi abangke mo ajir kidi siksak piji la. Athe kephotang pinanglo mati ilitum ta di. A film kali la. Atemo kali. Ilitum reng-ak si kepho, reng-ak si aron kechedantang akhei tribal pusita. Lasi ladak party ale van vanve. Khei lapen longri lason ni aphan abangke longle phelang khei longri aphan politically, political advantage abang klemri. Lahelo party hini atum klem. Setame khei longri aphan, methang det longri aphan ajoine, methang akhei chepajirdetji, methang akhei aphan kechepanhokdetji, laso politics abangke nangne. Athe khei sola. Athe itum ke kilu kelong akhei. Apot kecheng ahut pima abangke khei longri aphan ke party alam vanri ipengvet si dun nangji, nelitum kethek kere atum aphan chiningri det thotlo, pini nelitum setame akaprek asong atum penang a political party atum aning nang-oilak tahai mene alangtum setame isi achiningrilo, nelitum kaningje chokchedet tahai mene, setame nelitum aketheklong abangke khei longri aphan ajoine si nelitum ningje-ikdetlo. Pini labangso adim. Lapusi nelitum akejutsi nelitum kachiningri det thot isi council aphan ke je khei longri longle phelang aphan non kepibom patta setame nelitum rui det thotpo. Border kedo methang so Karbi atum aphan an inglong arlok kedo Karbi. Border kedo Karbi atum aphan akejut pen patta pinon pu along isi abang alangtum piponlo. Setame ingvai jaijedet pensi pinangji. La isi nelitum kachiningri theklong dolo. Lapen alangtum kaningje methang aso ingjir atum, methang so ingjir atum je bang akhei aphan kachepachor. Lake methang Karbi Anglong Autonomous Council pen lake longle phelang home purti nelitum thak thekthe pi thekthe pu. Lapusi so ingjir atum aphan anta chiningrilo, lake council pen isi akerai lo pusi, lake hamphang asong do atum an setame ako kelang kachari ta kenangsotlo, lasi pi ta pipedet nangpo, athe bang akhei abangke arje ta mesen, tangka maha ta do, serup ta do, hemri ta do, gari motor ta do, laso anu pensi methang so Karbi, methang Karbi pimar atum aphan alu kipi pensi, alangtum ning kechidok, kachepaklang si pinang an, methang aso ingjir atum aphan kipalu kipelom pen, alanglitum achor kachepiman lapuson do. Lapusi, la setame, kaningje je council atum isi akerai ateng pensi, ladak ke alanglitum aphan ta methang aso ingjir pu setame, nanglitum rengdunji ninghang te rengvoknon, setame Karbi Anglong longle phelang, lahai alanglitum so, methang Karbi pimar amen pen pinang an alongle phelang kinam kirai do. Lasi ning nang-oiri, nelitum ke, nelitum le kaningje alam kali lake, council atum si kepangdak alam. Lasi la chini nai, lasi methang ajat non seta lulom seta methang Karbi pu. Pini neli Ingti kachetoklong. Pini nangli Terang kachetoklong, pini nangli Teron kachetoklong, pini nangli Timung kachetoklong. Kopi along ilitum aphan jakong kipi. Sixth Schedule ilitum aphan kipi. Ajoine si pini nangli Terang, Teron, Ingti, Timung. Ajat akhet ilitum kachikrong long. Lasi, labangke ilitum setame chechini nangji, lapen Inner Line Permit prapjin pen, Karbi Anglong Autonomous Council atum anu chiden peme ra, alanglitum jitu Sixth Schedule along, Constitution alangtum chelang peme ra, haladak ilitum Council a-act along lang peme ra implement nangpo, implement serak non, kali ne pute lapuson si pinang an atum ke, kevang anghap avedetlo mati ho. Ilitum ahem nangkelut anghap si avedetlo. Apotsi vang, mane nangluchok, barblok, nanglutur, seta thang akechak lok avedetlo. Lasi lahai klemlote council along, Karbi Anglong Autonomous Council, mate Karbi Anglong nangkelutji isi anghap lo. Nang komatlo pu, karjuji ajakong lo pu abangsi nelitum kematha dak. Lasi akaprek Jitu chihili sai sedet pen political issue alam nangkethethe, amek kechithurthedet pen, halabang akhei kiplungji po pen methang Karbi a-leader hiyan nangkechitum prapredetji aphansi itum ke choningri dunlo. Se labangso alam chepangji arbomlo tangte, athe ilitum a-leader hiyan kethek kere hiyan atumsi ako nangkechitonte abang ke theklongbomlo. Lapusi solangdo Karbi arat atum aphan kethek keding atum aphan an setame kachordom pen kachoningri abang ke, la khei longri apharman abang ke political ale pathe-i-edet nangji. Political ale abang vanvedet ra khei longri penang lake isi pensi kedo nangji pu abangsi nelitum kachoningri pen KATSSA hamphang asong pen solangdo Karbi aphan pachini kangtung abang ke. Lahelo.